Nyob zoo nkawd. Nyob zoo. Tag kis no sawv los tsis pom Yim Leej thiab Nkauj Hmoob thiab Nkauj Xwb lawm yom. Zoo nkaus cia li ntsiag to xwb a. Ib chim kuv mus tsev thiab nej yuav cas? Tso cag pw ib leeg. Ab, li ntawd cag thiaj zoo nrhav tes nrhav taw pw mas. Kho siab rau yom, yuav txog 30 no lawv mus tsev tag li. Kho siab rau kuv los yuav mus thiab xyov. Tsis pom qab yuav hais los twg li os. Tsis xav nyob li thiab puas yog? Kav tsij nyob, nyob peb hnub tso, noj peb caug tag seb li cas los mus li cas los mam mus mas. Neb cub mov tsi os? Cub tus ncuav los. Ntshe tsis muaj twg noj li lawm yom. Muaj mas. Tshuav peb tus cag na. Tshuav peb tus cag no tseem noj. Txhob dag, nws mas haj yam nyuaj siab os. Neb ntsia ko neb tsis paub. Neb twb tsis paub nws lub siab. Ib sim neb tuaj nyob ntev yuav luag tau ib xyoo ne, ib sim mus tsev koj puas quaj? Tsis quaj li yom. Tsis quaj li, tawv yom. Tawv no, tsis quaj li. Txhob quaj, kho siab li mus tsev, laj laj mus nyob li, kho siab li, xav kom mus tsev los luag ntxhi mus txog tsev thiaj kaj siab. Kuv xav li ntawd xwb. Yog yus mus tsev quaj quaj ces yus mus txog tsev yus kho siab, yus caij tsheb los mus yus kho kho siab tas zog. Peb mus noj peb caug ne. Tsis yog, twb tshuav cag, peb mus noj peb caug peb hnub peb thiaj rov qab tuaj ke. Los zeem los sis koj ib leeg yom. Sib hlub heev tiag lauj. Sib hlub heev tiag lauj ne. Sib hlub heev tiag, kav tsij sib hlub kom kawg na. Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces peb kuj tuaj mus txiav taws na. Peb tuaj txiav taws khaws cov taws lub no coj mus rauv. Peb tuaj puag tom, puag tom hav thuv no na. Lawv muaj khub ces lawv mus lawv tag lawm, tshuav kuv ib leeg kuv nyob kuv puag tom no. Kuv lam mus xawb tau tsawg tus taws los aus tsawg tus. Yawg hluas, koj ua dab tsi os? Tus ntoo ntawm ni nws qhuav na, nws qhuav ces cas yuav muab txiav, muab ntov coj mus ua taws rauv. Mus kab ua zaj twg los ua tsis tsheej li os. Koj paub tias kuv ua tej no los kuv yeej ua tsis tsheej nyuaj npaum cas. Es koj mus nram tsev koj ua dab tsi xwb os, puas nyuaj koj thiab koj puas kho siab, koj puas nco peb thiab os? Tej zaum nco thiab yom. Tsis yog tej zaum, nco tiag tiag. Yeej muaj phooj ywg thiab tab sis mas, yam li hais yog cov phim no es, tuaj yus tuaj nrog yus ua ib ua ib ua no. Nyob ua ke ntev no sib swm sib sib paub siab lawm. Koj coj li cas kuv coj li cas los koj yeej paub. Nyob ua ke twg los lom zem yom. Vau koj qhia kuv. Ces koj tsis txo koj lub kawm hluas. Nquag nquag yom. Leej twg tuaj yuav cag mus ua txiv ces ok na. Tau los. Cov kuv ceeb tas li cag cawv. Lub plawv liab ploog los. Coj mus tu lub heev pia. Cag wb nyob tom no ces me Kab Zuag thiab Phob Xais thiab Paj Dib thiab Paj Paj Huab lawv mus tom no tas, nyob puag tom no tas na. Ces cag wb tuaj puag tom no, cas wb kho siab, ces tuaj nyob puag tom no. Muab kuv coj mus ntov yom, muab kuv coj mus txiav. Koj mas tsom kuv txiav no. Mas tsom koj txiav los? Koj tsis pub txiav li. Mas kwv no los? Mas ntsia rau kawg. Yog los, cov taws no nyob nram peb ces peb hu taws poj niam no lauj. Los taws poj niam, taws poj niam no. Cov me aim no, cov me aim no mas peb kuj tsis hu kawg, tab sis peb yeej hu taws txiv neej yam nkaus. Taws no ces peb hu tias taws poj niam, ib yam poj niam mas poj niam nyiam cov taws me aim yam no ne. Taws poj niam, taws poj niam txiv neej los yeej ua tau ib yam, yeej txiav tau ib yam. Tus xis hais tias poj niam taws txiv neej. Yog tias yog taws txiv neej no ces peb txiav ces peb xuas cav loj coj mus txiav cov taws loj phua ob sab, cov ntoo kaus xam, ntoo ntseej, ntoo, maiv kiaub, ntoo mom khuam, tsis tau paub thiab. Twb txiv dub, twb txiv dub, ib tse ib tse ncw thaum siav qab qab zib, thaum yuav ntsuab ces qaub tsawv iab pluag tsawv. Twb kom pom pom thiab tab sis peb tsis tau txiav rov, sab nram peb peb txiav rov ces ntoo ntseej ntoo kaus xam lauj, tej ntoo qhuav tim teb lauj, muab hlawv dub dub ntawd coj mus txiav tej ntawd xwb. Ib yam nkaus. Poj niam xav npe hu cav cav ces txiav taws. Ok, txiav tau ib kawm taws no ces es coj los mus pov tom tsheb na. Ces peb twb nrhiav tag tej no tsis tshua muab taws ces es qhov no mus tom tsheb, cov twg ntev ntev ces muab txiav, muab txiav kom luv pov saum tsheb ces tej zaum peb yuav mus tsev los. Mus kab, hu rau mus kab hauv ntuj. Tu siab los hu rau mus kab hauv. Pab, tom koj puas muaj taws a? Ntau ntau los? Muaj ntej tom koj, kuv ev cov no coj mus cia tod kuv mam li los tuaj nrog koj ev os. Tshuav cov no ces yuav muab khaws coj mus pov tom tsheb na. Nqa ib tsuag cov no thiab, me me xwb. Puag tod tshuav ntau tab sis mas lub kawm pus ces es coj mus pov tom tsheb tso. Ib pliag mam li rov qab tuaj mus ev dua na. Tam sim no ces peb thauj taws los txog tsev lawm na. Twb muab tus tas ib co rau nram no. Puag ta los txog ces hauj lwm ntau ntau ces tsis nco qab tsom rau nej saib thiab. Taws ntau tshaj plaws li, tsev taws no no pum nkaus.